Let's Learn Thai has come back. Let's learn vocabulary about time. Super simple. If you want to say in the morning, then you say ตอนเช้า เช้า is morning. So in the morning is ตอนเช้า and afternoon is BAAI. If you want to say in the afternoon, so it's ตอนบ่าย and evening is หัวค่ำ or เย็นเย็น If you want to say in the evening, then you say ตอนหัวค่ำ or ตอนเย็นเย็น If you want to add more details into the time that you want to say, for example, early morning, then you say เช้าตรู่ or if you want to say late morning, then you say สายสาย but if you want to say early afternoon, then you say บ่ายต้นต้น and if you want to say late afternoon, then you say บ่ายแก่แก่ Actually, แก่ means old. If you want to speak about the night, so if you want to say night, it's กลางคืน and if you want to say late night, then you say ดึกดึก If you want to say midnight, Thai people sometimes say midnight too. However, in Thai, it's เที่ยงคืน while midday or noon in Thai is เที่ยงวัน or you simply say เที่ยง If you say only เที่ยง we will understand that it's noon or midday. But if you want to say midnight, you have to say เที่ยงคืน And if you want to say during the day and during the night, for during the day, you can say กลางวัน or ตอนกลางวัน And during the night, then you say กลางคืน or ตอนกลางคืน Have fun learning Thai and see you again in my next video. Stay tuned. ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ